¿Tú crees que lo primero que mira una mujer es el tamaño? Pues no. Estás a punto de descubrir una verdad que pocos se atreven a decirte, porque hay algo que ellas notan desde el primer segundo, algo que las impacta, que las enciende o que las hace perder el interés al instante. Y no tiene nada que ver con lo que llevas en los pantalones, tiene que ver con tu rostro, con tu postura, con tu manera de mirar. ¿Y sabes por qué? Porque antes de tocarte, antes de desearte, te están evaluando, están leyendo señales, microexpresiones, detalles que tú no controlas. Pero ellas sí. Hoy te revelaré qué es lo que ellas observan antes que todo y cómo puedes convertir eso en tu arma más poderosa. Pero antes, si eres un hombre mayor de 50 años y sientes que el deseo ya no te acompaña como antes, si alguna vez has dudado de ti mismo, este video es para ti. No estás solo. Y sí, todavía puedes encender fuego en su interior. Si sabes cómo, vamos por partes. En una encuesta realizada a más de 500 mujeres entre 35 y 65 años, el 78% aseguró que lo primero que miran en un hombre no es su cuerpo, ni sus manos, ni siquiera su ropa. Es su mirada y su expresión facial, esa mezcla entre seguridad y calma. Dicen que hay algo en los hombres maduros que cuando caminan erguidos, con la barbilla levemente levantada y con una media sonrisa, las derrite. Pero si ese mismo hombre entra cabizbajo, dudoso, con la mirada perdida, pueden perder todo el interés antes de que diga una sola palabra. ¿Te das cuenta del poder que tienes? Tu mirada, tu rostro, tu lenguaje son más importantes que cualquier músculo, que cualquier medida. Y ahora viene lo más fuerte. Cuando les preguntaron, ¿qué hace que un hombre maduro sea irresistible, incluso si no es físicamente atractivo? Las respuestas fueron demoledoras. La forma en que me hace sentir observada, cuando me mira como si fuera única, cuando se nota que no tiene prisa y domina el momento. ¿Entiendes ahora? No se trata de correr ni de impresionar, se trata de presencia, y eso, amigo mío, se entrena. Más adelante te daré 3 técnicas para dominar ese arte, pero antes quiero que pienses en esto. La próxima vez que estés frente a una mujer, no te preocupes por lo que ella pensará de ti. Pregúntate, ¿qué le haré sentir yo? Porque mientras otros se preocupan por su apariencia, tú puedes enfocarte en lo que realmente enciende la llama, y esa llama empieza en tus ojos. Ahora sí, vamos con lo que realmente puede marcar la diferencia entre ser ignorado y ser inolvidable. Te prometí 3 técnicas para que tu presencia se sienta antes incluso de que digas una palabra, y aquí están. Técnica 1. La pausa consciente. No tengas miedo de guardar silencio. Cuando entras a un lugar, no te apures en hablar o saludar a todos. Respira, detente un segundo, mira a tu alrededor con calma. Ese momento es como un imán, porque transmite que tú no estás buscando validación, tú eres el que observa, y eso es extremadamente atractivo. Técnica 2. La mirada selectiva. No mires a todos por igual. Cuando veas a esa mujer que te atrae, detén la mirada unos segundos más de lo normal. No sonrías, solo mírala, como si ya supieras algo que ella no. Ese contacto visual la hará preguntarse, ¿por qué me mira así? Y la respuesta no importa. Lo que importa es que ya estás en su mente. Técnica 3. El movimiento lento. Los hombres que se mueven con rapidez, con ansiedad, proyectan necesidad. En cambio, los que caminan con pasos firmes, pausados, los que gesticulan despacio y con propósito, transfieren una sensación de control, de seguridad, de poder silencioso, y eso las vuelve locas.
Estas tres técnicas, usadas juntas, te hacen ver como un hombre que domina su mundo. Y ese es el tipo de hombre que ellas desean, incluso si no lo dicen. Ahora bien, muchos hombres me dicen, pero yo ya tengo más de 60. ¿Todavía puedo causar ese efecto? La respuesta es, por supuesto que sí. De hecho, los hombres mayores tienen una ventaja natural. No compiten, no corren, no necesitan demostrar nada. Y si combinas eso, con intención, con mirada firme, con energía tranquila, te aseguro que marcarás diferencia. ¿Un último secreto? A muchas mujeres no les interesa tu físico, les interesa cómo las haces sentir consigo mismas, si después de hablar contigo se sienten bellas, vistas, deseadas. No importa tu estatura, ni tu cabello, ni tu abdomen, importa que con solo estar cerca, se sientan vivas. Y eso, hermano, es algo que puedes dar, no con palabras, sino con presencia. Así que te dejo con esto. La próxima vez que te mires al espejo, no te preguntes si eres suficiente. Pregúntate si estás dispuesto a mostrar tu verdadero poder, porque si tú lo crees, ella lo sentirá, y si ella lo siente, nada más importa. Si este video te tocó algo por dentro, deja un comentario diciendo, tengo la mirada que ellas buscan. Y no olvides suscribirte, porque este canal es para hombres que ya no quieren teorías, sino resultados reales. Nos vemos en el próximo video. Y recuerda, tú no necesitas ser perfecto. Tú necesitas ser verdadero.